Ih hnoi zih hlaax 22, leiz-baaix feix, yie mbuo daaih mborqv biauv caux nyei baeqv Sam caux Jim. Liuz naaiv yie mbuo ganh i dauh hnangv lorqc, liuz mbuo lorqc lauh lauh daaih nzunc. Liuz wuov ndaangc janx camv, janx donc gau liuz nqa'haav yaac maaih. Liuz nor yie mbuo daaih saau nziaauc hnangv lorqc, lauh lauh daaih mborqv nzunc. Liuz today is Thursday on 1/22/26. So we come play golf, just me and Jim, only two. So come check out, okay? Thank you, you are watching. So he tee off right now. Okay, Jim, he tee off right now. Oh, far away. Can't see. Too far. Okay, thank you. Ih zanc naaiv taux Sam mborqv aqv. Sam naaiv OG Drive mborqv baan yaauc oc. Zaqc dingc wuov ninh mborqv, daaih taux jiex wuov dongh baeqc 150 wuov jiex ndaangc naaic mv bei, mborqv duqv yaauc haic.